Нохчийн йоӀ еррина шеконашкахь латтош ву 16 шо долу лулара кӀант Роберт, хаам бина журналисташка Венерчу полицин векало Хаймедер Герхард. Цхьа кӀира зама яра ша оьгӀазе лела, хьенан коча гӀур вара ца хууш, элира шега аьлла, дийцина Хаймедера. Полисхойн векало Роберт да-нана, цуьнан жимахволу ваша гунахь дац аьлла динчу зуламна, оцу заманчохь уьш цӀахь хилла бац. Нохчийчуьра еддачу кхаа йоӀа чӀагӀдо шаьш шайн лаамехь арадевлла хилар махкара. Кавказ.Реалии портала каракхаьчна нотариуса теш хӀоттийна мехкарша яздинчу кехатийн бух. Нохчийчуьрчу талламан комитете дӀахьедар яздина кхаа йоӀа. Ӏай дуьйна шайн гергарчаьрца конфликташкахь дара шаьш, цундела Нохчийчоь дӀатесна шаьш аьлла. Шайн лаамехь зӀе а хадийна шаьш шайн гергарчу нахаца, боху мехкарша. Шайна ца лаьа яздина цара, шайн цӀийнах болчарна шаьш стенгахь ду хаийла а, иштта доьху цара федерал лехамашкара шаьш дӀадахар а. Дуьненан футбол чемпионат йолалучу хенахь дуьненаюкъарчу бакъонаш ларъяран Human Rights Watch организацино Оьрсийчохь адамийн бакъонашца долу хьал телхина догӀуш хиларх рапорт арахецна. Къаьсттина стадионашкахь гӀишлошъярхойн бакъонаш йохийна хиларна тӀе тидам бохуьйту бакъонаш ларъярхоша. Human Rights Watch-ан хаамашца, белхалошна алапаш хьедо, церан белхан хьелаш кхерамзалла Ӏалашъеш нисдина а дац. Байначу баттахь дуьненан чемпионатан кечамаш бечу гӀишлошъяран майданахь 21 белхало велла. Иштта документ тӀехь дуьйцу Нохчийчуьрчу хьолах а. Дуьненан чемпионат йоьдучу юкъанна меттигерчу «Мемориал» куьйгалхо Титиев Аюб лаьцна вуьсучу Соьлжа-ГӀалахь куп тухуш ю Мисарара футбол тоба, яздо рапортан авторша. Human Rights Watch организацино кхойкху дуьненаюкъарчу футбол федерацига Оьрсийчохь адамийн бакъонашца лаьттачу хьолан тӀеӀаткъам баре.